Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара нохчийн маттахь вистхила лаьара суна. Оцу Казахстанехь вай тахана халчу хьоле хӀоьттина волу шина нохчочунах лаьцна. ХӀокху суна вай массо а аренца Европехь болу нохчашка кхайкхам бан лаьара суна. Кхана Ӏуьйранна я тахана и санна долу хьал я шуна шайна тӀекхача мегаш ду шуна, я шун гергарчу нахана тӀекхача мегаш ду шуна. Дала тӀе ма кхачадойла и санна дерг. Делахь, тӀекхача йиш йолуш хьал ду и. Цундела суна кхайкхам бан лаьара шуьга массаьрга само е аьлла. ГӀайгӀа бе цу хӀуманна, ойла е, я шайга далучу агӀор накъосталла де. ХӀара къаьсттина я са а бац, я кхечеран бала бац хӀара, вай массарна, массеран бала бу хӀара. ХӀара къаьсттина массеран бала бу. Хьалха совет Ӏедал долчу хенахь муха дара? Цхьана нохчичунна, цхьанхьа 100 километр, 200 километр, цхьана дехьа нохчичунна цхьа зе-зулам оттаелча, ша верг шен гӀуллакх охьакхуссий гуллой, води цига дӀа а воьдий, цунна накъост хуьлий дӀахӀуттура. ТӀаккха тахана хӀокху аренца Европехь къаьсттина 200, 300 герга ца кхочуш эзар нохчи ву. ТӀаккха вай дистхуьлуш, само еш, сагатдеш, оцу тахана оцу Казахстанехь волу шина нохчочунах лаьцна чӀогӀа кӀезиг нах бу. Цхьа жима алсам цу хӀуманна само а йина, хӀума дахьара аша. Бакъволу оцу шина кӀентан бехк оцу цӀера хьолан реза ца хилар бен, кхин цхьа а бехк бац церан. Цхьана хӀуманна юкъахь хилла бац уьш, цхьана хӀуманна декъашхо хилла бац и нах. И бен и ши кӀант. ТӀаккха цу шиннах цхьаъ оцу Астана аэропорте транзитный зонехь ву. Цунна хьал алсам тергал езаш ду аьлла хета суна. Хотя Мовлаевн гӀуллакх а къоршаме ду. ХӀунда аьлча и кӀант оцу Украине ца ваха, цига дӀавахана ву и. А тахана мел дукха нохчий бу оцу Украине баха ца лууш, цӀера бовла, я цӀера бовла лууш, я кхин массо а агӀор кӀелхьарбаккха. Цхьа бахьана хилла, и кӀант кӀелхьарваьлла хӀума хилча, вай кхидӀа а оцу Нохчийчуьра оцу тӀамах кӀелхьарбаха, нах кӀелхьарбаха хьовсур дара вай. Но амма и кӀант цара дӀа а велла, хӀума дой, кхин цхьа да вайга кӀелхьарваккхалур вац, цул совнаха, муьлхха волу нохчичуьнга дӀахаьттича, цхьа нохчи оцу Украине, гӀазкхи агӀо а хӀоьттина, Украине дуьхьал тӀом бан реза ву аьлча, цхьа да реза вац. Амма тахана и кӀант кӀелхьар ца ваккхалахь вайга, и агӀо дӀакъовлур ю вай тӀаккха. Украинхойш, хӀокху дуьненахь мел болчара, ша волу нохчи гӀазкхаш шайна кӀел охьа а таӀийна, шайн агӀо а берзина, тахана Украине дуьхьал тӀом бойтуш бу бохуш къамел дийр ду. Цундела дехар дара сан шуьга. Алсам оцу хьолехь, оцу тахана хӀоьттина долу оцу Казахстанехь оцу шина нохчичун хьол дац. Иза алсам шайн долуш санна, шайн гергара нах болуш санна леладахьара аша массара а.